Salut la team. Je vais te présenter une nouvelle vidéo, enfin la dernière de ce genre, puisque je suis en train de me renicher. Donc comme avant je faisais des vidéos sur ma vie en camping-car, ma vie de nomade, j'étais un petit peu parti sur d'autres choses. Voilà, et donc j'avais pas beaucoup de vues. Donc là, je me reniche dans le divertissement, ce qui n'empêchera pas d'être éducatif. Donc voilà, des personnes que je rencontre, des difficultés aussi de ma vie quotidienne en van life, des belles villes que je te continuerai à te présenter, mais de façon différente. Parce que là, j'apprends tout juste à faire des vignettes et puis je vais aussi refaire ma bannière. Donc là, c'est la dernière vidéo de ce genre que je vais te présenter, hein, puisqu'elle traite un peu trop d'éveil, et qui s'appelle l'amour universel. Voilà, donc je te souhaite bon visionnage. Allez, ciao ciao, bisous. Find my way back home, back to where I most belong. Feeling like this day will never end. Heading about the place I roam, never feeling quite my own. Somehow get the feeling I don't fit in, but I know that I'll be coming home to you. I'll be driving home to you. L'amour universel n'a pas de visage, et pourtant, il est partout. Imagine une douce mélodie, un refrain, une sorte de chant sacré, plus incarné, plus vaste, une symphonie fantastique. Ferme les yeux, écoute. L'amour universel est la respiration du monde. Il ne commence pas dans le cœur humain. Il commence dans le silence avant la création. Dans cette pulsation invisible qui a donné naissance aux étoiles. L'amour universel n'est pas un idéal moral. Ce n'est pas être gentil. Ce n'est pas tout accepter. C'est reconnaître que tout est relié. C'est sentir que la même intelligence qui fait battre ton cœur fait aussi pousser l'herbe entre les pierres, fait migrer les oiseaux, fait naître et mourir les galaxies. Quand tu entres dans l'amour universel, tu sors du jugement automatique. Tu vois les êtres dans leur processus et non dans leurs erreurs. Tu ne nies pas l'injustice, tu ne nies pas la violence, mais tu refuses d'ajouter de la haine à la haine. L'amour universel est une puissance tranquille, une force qui ne crie pas, mais qui transforme. Il te rend responsable, car aimer universellement, c'est comprendre que chaque pensée que tu émets influence le champ collectif. Tu ne peux plus te permettre de nourrir la séparation. Tu comprends que l'humanité n'est pas divisée en camps ennemis, mais en consciences plus ou moins endormies. Et alors, quelque chose en toi bascule. Tu ne vis plus pour défendre ton identité, tu vis pour servir la vie. L'amour universel n'est pas abstrait, il s'incarne,
dans la façon dont tu parles à un inconnu, dans la manière dont tu traites ton corps, dans le respect que tu offres à la terre, dans ta capacité à poser des limites sans violence. Il est radical parce qu'il inclut tout. Il est doux parce qu'il ne force rien. C'est un feu blanc qui ne brûle pas les êtres, mais les illusions de séparation. Et quand tu touches cet amour-là, tu n'as plus besoin d'être validé. Tu n'as plus besoin d'avoir raison. Tu deviens un espace. Un espace où les autres peuvent respirer. Un espace où la peur se dissout un peu. Un espace où la conscience peut s'élever. L'amour universel ne cherche pas à sauver le monde. Il choisit d'en être la lumière. Et peut-être que c'est ainsi que le monde se transforme, non pas par la lutte seule, mais par des êtres qui vibrent suffisamment haut pour rappeler aux autres ce qu'ils sont déjà. Nous ne sommes pas séparés. Nous sommes la même onde jouant des formes différentes. Aimer universellement, c'est se souvenir. Et quand assez d'êtres se souviennent, la Terre respire autrement.